Ачасене кӗленчерен тӗрлӗ хатӗр тума вӗрентекен «Икӗ аппа» мастерской ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа ырӑ кӑмӑллӑх эрни ирттерет. Кунта йӗркеленӗ кураври япаласене сутса тунӑ тупӑша сусӑр ачасене пулӑшакан «Это чудо» фонда куҫарса параҫҫӗ. Пӗчӗк маҫтӑрсен ӑсталӑхӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Сусӑр ачасене кашниех пулӑшма пултарать. Мастерскойра ачасем алӑпа капӑрлӑхсем ӑсталама вӗренеҫҫӗ, шоколад пӗҫерес вӑрттӑнлӑха ӑша хываҫҫӗ, тумтире ятарлӑ сӑрӑсемпе илемлетеҫҫӗ. Хальхинче вара кӗленчерен ҫакнашкал чечексем ӑсталама хӑнӑхрӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ кӗленчерен касса, якатса ятарлӑ ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарса тунӑ. Ҫичӗ ҫулхи Коля Иванов хальлӗхе хӑй аллипе сусӑрсене пулӑшма пултарни ҫинчен тен пӗлмест те пуль, анчах та тӑрӑшсах ӑсталӑхне туптать. Эпир паян мрамортан чечек турӑмӑр, ӑна хитрелетсе тӗрлӗ тӗслӗ ҫулҫӑсем ҫыпӑҫтартӑмӑр. Мана ытларах тунине хитрелетме кӑмӑла кайрӗ. Анне те ҫакнашкал чечек туса килнӗччӗ, мана килӗшрӗ. Вара ман та кӑмӑл ҫуралчӗ ҫакнашкал япаласем тума. Ыркӑмӑллӑх акцине ҫывхарса пыракан Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна халалланӑ. Уяв умӗн икӗ аппа мастерской ӗҫченӗсем сусӑр ачасене пулӑшакан фонда парне кӳме шутланӑ. Пухӑннӑ укҫа-тенкӗпе ачасене иппотерапи мелӗпе сиплеме палӑртаҫҫӗ. 13-мӗш май уйӑхӗнче пуҫласа пӗрремӗш июньччен икӗ аппа мастерскойӗнче ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ-хӗлӗн акци иртет. Ҫак акцире кашни кун тӳлевсӗр мастер-классем иртеҫҫӗ. Ҫак акцире ачасем тунӑ хӑйсен ӗҫӗсене укҫа парса илме пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.